il primordiale viola e non lo scambio manco buscar che fai ma che pulci fermo ho tirato duro vuole non bussare ho tirato duro non bussare attento attento oh lupo di merda lupo di merda uno qua pali sirubio oh non ci credo non ci credo non ci sposti di me ma finito sto bordo sto buttando la paura è una terra 2v1 oh ma c'è il figlio non vedo l'equilibrio la chat oh oh è morto oh è morto è morto ok oh c'ho provato, c'ho provato, c'ho provato ma che cazzo ti sbagli? nello so, dopo mamma, l'ultimo tirato che c'è salutavo questo voraccio guarda mamma mia mamma mia questo muore dai lupi ma davvero sta facendo così in season 6, capitolo 2 guarda dietro ciao a sinistra è sceso ciao dietro mamma mia, io comunque sto a vedere la cosa orrenda guarda no, ti giuro capisci un po' questo lì, non capisci non giudiamo, che cazzo sta a vedere? no, forse sta a regalare la partita spero si, magari mi sto senti male per questo ma che sto a vedere, ti giuro mamma mia, questo non riesce a manca a uccidere, ti giuro ciao a sinistra ciao a sinistra che sto a fare? no usa lo spaz mamma mia, una cosa orrenda sto vedendo la dovesse peggio che lui era ma è così è così